Ох, ёма, жақсылап тұрып сервин деп қайттық па дедім ғой. Ема, Райан қақты, ёма, ё, аман Райан дегендер қақты, ёма, ё, чөті көрінбей кетті ғой бәрі. Юқтау атыр ма не, әлі сас бұқсып, ёма, немне өәлі юқтай өреді, ема, онды болмайды негізі. Так, ой, қақты Райан, Райан, әй, Райан, әй, Райан қақты, Райан, жоқ қой чөті. Жоқ, ёма, ё, нан тұр, нан жек бойды ма десім, ёма. Райан, қақты на Райаны, дану, машын енде емес пе, қас қорқпай тек барып. Райан! Райан, толты емесің бе, Райан, е, қақты мұ, жоқ болып кетті чөті, ёма, ё. Е, соседтер неге кіріп кеткен жоқ па, мынау үй сатылмаған. Е, ана жүр ғой анау е. Несі жоқ? Қой жолы постоянно естіп ше. Е, қандай сериал аты, қандай сериал? Тағдыр, тағдыр халқымысы дейді, талқымысы дейді. Е, әже, потом көресің оны, қоя беріңші, керек емес. Көрмей қойшы вообще, ол потом интернетке шығады, по-любому интернеттен көре саласың әже. Е, мына апасымен сөйлесе. Е, бос емес мен. Е-мое, әже. Е, потом хабарласам, е, қазір күте тұрыңыз. Е, әже деп бір звондап ше. Е, не болды, Райан? Кіммен сөйлесіп отырсың? Әжемен. Не, не дейді әжең, че там? Е, бір айтады, маған телевизорда ана каналым сериалым басталды, кен каналымда ана сериалымды қойып бер, мен анандай көрем, ана мынау деп. Е, ё-майо, қойып бер, айтасың, былай-былай басасың, былай кнопканы басасың, былай-былай қой фуклды басасың, болды сонымен сериал болады деп, ё-майо. Түсінбейді ғой, бізде жоқ қой ондай нәрсе. Вообще. Енді не істейсің ен? Анандай ғой, типа интернетке кіріп оны істеп, короче, там это не ғой, былай айтқанда ше қиын ғой, қазір ше технология дамып кеткен ғой, мен өзім түсіне бермеймін әлі. Кішкентаймын ғой, білесің ғой. Е, базар жоқ. Е, әже шақырып жатыр үйіне. Барасың ба сен? Әжең ба? Палау, иә, ана мынау тамақ не? Палау, анау мынау, ема. Палау кеше жеген, анау мынау әлі жемеппін, ё, майо. Анау мынау жеп қайтайық ондай болса. Кеттік, барасың ба? Барам, барам, ём, әжеге барсаң, жақсы болды, қайтып шығасың ғой, негізі. Қайтып болды ғой. Е, тойып шығасың, ішінде пирожки бар, сосын беляши бар, в общем, жетеді тоқаш. Компот, иә, колбаса, сыр, нан. Жеті апта болған тамақ. Халадинг маразилікке шығарып беретін саған мәже деп. Мә тема ғой, апаға бару деген. Е, ол блинка басқа алыс ауылда тұратын шығар, иә, е, машина жоқ қой чөті. Е, не ғой, машина жоқ дегенде жаяу бару керек, иә, ішің пысады екен, бірақ не алып. Сен қасымда барсың ғой, екеуміз әңгімелесіп спокойно барамыз. Е, жарайды, ёма, мен уговорить еттім ғой кәдімгідей, көндіріп алдым мен. Ладно, кеттік, Раянның апасының үйіне барып қайтайық, ёма. Жеке сендер деші, че там апалардың үйіне барғаныңыз дейді, тыңқиып той баласыңдар ма, комментарияға жазып кетіңдер, ёма, йо, көрейік біз қанша екенімізді. Ал кеттік, летс гоу. Е, Раян, че та біз походу дело кешігіп қалған сияқтымыз ғой. Кешігіп қалғанымызды енді қалай жоқ, кешігіп қалдық болғанда, то есть адасып кеттік деген ғой. Адасып кеттім жоқ, келдік қой, міне осы үй емес па? Қумаши, бұл айтишниктің үйі сияқты ғой, мынау слишком футуристик, бай адамның үйлері сияқты ғой. Тоқта ей, тоқта, белгісі Раян қағазға апаратсың, біреудің үйіне барады тұрғыз. Лофт стиль ғой, бауырым. Жүрсейші кетіп кірсейші, әже жақта бар ғой. Әжелер бұндай үйде тұрмайды, әжелер деген ана этаж үйде тұрады или айдаладағы бір ауылда тұрады, қуасың ба, қандай ғой? О, немерелерім. Ей? Ей, ана әже ғой, біздің әже ғой, қуасың ба? Точно әжең ба, ё-майо, е? Е, мен әжемін. Қадаматпай қырай, ема. Әже! Қалайсың әжека? Жақсы ба? Ей, сіз танымайтын балан сүйе береді екенсіз? Ей, любойын сүйе бересің ғой, любой. Чөті, сенің әжең жас көрінеді ма, бірдеңке ғой? Әжем ба? Современный сондай бір әже дейді ғой, әйтеуірше. Е, бетіне не жасап, операция істеп тастаған әже ғой, оның көзін астық қарай кетті ғой, ё-майо. Әже, не үшін шақырдың сонымен, каналың істедің ба, болды ма, анау телевизорыңды? Істемей тұр, қосылайық көрейін деген ғой, көрінбей тұр, қосылайық көрейін деген ғой. Ема, сіз дерскейде тұрасыз ғой, ё-майо, е, тамақты, ей, жалып қалды ғой, аш, тоқта. Ема, анау қарай, анау, пицца заказ беріп қойды, фрукты, да ну, қара, чизбургер, крабсбургер, одан кейін не мынау, хот-дог, шмот-дог, йо, энергетика қойды ғой, даже датава, арбуз, арбуз әлі піспеген ғой, ёма, қалай жеуіз арбуз, ішіңіз өтпей ма, дәрімен піскен арбуз ғой. Өзінің агароды бар, ерте пісіреді сөйтіп. Өзінің агородынан ерте қалай пісіреді ол, ёма, йо, базар жоқ, стол жай қойды, сен апаң натуре супер современный апашқа екен, не кәдімгідей? Технологиялар екен ғой. Әже, көрсетіңші бұл тезірек, біз қайтай беріңші потом еге. Давай, тамақ айттың ғой саған, тамақ жеп ол. Нутелла бар екен ғой, арбуз. Ох, арбуз жоқ қой жерінмен, ема. Ема, қарным ашты, мен тамақ жеу үшін келгенмін, ренжімеңдер. Намалада ят жоқ екен ғой. Не бар тағы? Жей берсін әже, осын жеттеп алып келдің ғой сен. Тамағыңды. Тәтті екен ғой, ёма, хот-догтар өзіңіз істедіңіз ба, апа?
Ну, енді өзіміз істеген кезде заказ беремін ғой, мен тез. Е, базар жоқ, апа, супер современный ғой, сен Райан базар жоқ. Сіздің есіміңіз кім, апа? Мен есім Мағрипа Харипулайна. Қандай Мағрипа Харипулайна? Қарлығаш деп айтты ғой Райан бағана. Қарлығаш деген ол чисто не ғой, интернеттегі атым ғой, аталармен танысқандағысы. Базар жоқ, е. Базар жоқ. Е, пиццаны аш десек бола ма? Жіберсеңдер болды, жібендір, жібендір. Е, майо, энергетик тұрып қойдық білейін. Пиццаны үйге алып кетейікші біз. Әде, пиццаны үйге алып кетейік, қой бір кеп. Е, е, е. Е, мана қарады. Есен әжен кухнясы ваши дерзкий ғой. Е, майо, қары, екі арбыз бар екен тағы да. Базар жоқ, вытяжкасы бар екен. Мә, холодильник деген ваши сайт бай сайт қой ноу холодильник. Е, майо, дәу екі есік, е. Хочешь это? Сделай это, ғой, короче, екі лям тұрады. Мә, базар жоқ, е, майо. Төсегің қара Дану Гүлбану, ё-майо, налай төсекте мен жататын едім, ё-майо, жеге кімнің апа сөзіне, савременне лайк тастап кетіндер, ё-майо. Диванға жатасыз. Е, диванға жатамыз ол, біз қайтпаймыз ғой, Райан? Қайтамыз ғой, қайтамыз ғой, қайтамыз ғой, қайту керек біз ғой, әже. Мен қонбайсыңдар, мен сендер қалай сонда апаң келгенде тамақ ішпей қалай кетесіңдер, мен сендерге дейміз, дейміз, апа, дейміз, дейміз, апа. Апа, сіз случайно внукты ауыстырғыңыз келмей ма? Екеміз ауыспаламыз еще, мен сіздің внугыңыз боласыз ба? Ну, даладағы шөптің бәрі қырып, мынаның бәрін тазаласын. Мен ойнап айтамын, ой, немереңізді өзіңіз, немереңізді ала беріңіз, мен сізге немере болмаймын. Мына жердің бәрін жөндеу үшін біраз әңгіме ғой негізі, е, ма. Міне, мынау телевизор көрсетпей тұр вообще. Е, мынау, е, мынау атам заманның телевизор ғой, мынау вообще телевизор емес, мынау динозавр заманында. Әже, сен қайтадан интернеттен болмайтын нәрсе заказ бердің ба? Е, ма, сен қайтадан машиниктер қанша төледің мынаған? Примерно 1,5 миллион теңге аудар жүрді. Әже, бұл тұрмайды 1,5 миллион, бұл өтірік бұл. Ары кетсе 1000 теңге, 500 теңге тұрады болды, сондай ғана. Современный адамдарға. Қандай современный стиль? Мен апа қалай сен андай деп тұрасың? Қазір современный монитор анда динозавр арты бар, монитор ешкім алмайды ғой, қазір супер тонкий ғой. Анай то типа тонкилар, типа вообще олардың ішінде ештеңе жоқ, алдайды деп, мынандай толстылардың ішінде барлықтар ше бар деді ғой ма? Мен ойладым ғой, дәу қонын ауырып жақсы деп ше, қайдан білесің? Жоқ, ойладың ба, осының ішіне бәрі қосылайк, осының артында бәрі отырады деп, ішінде қосылайк адамдар бәрі сөйтіп. Иә, типа кішкене. Ондай емес қой, олар басқа жақта ғой. Райан болмайды, ё майо, ал лақтырып жіберу керек вообще. Иә, жындысың ба, 1,5 миллион бердің ғой, ты че? Әже, сіз машиниктерге түсіп алдыңыз қайтадан. Е, міне телевизор. Райан, нанғара супер-пупер смарт ТВ 1000-2205-8-2-0-3-0-0, короче. Е, маме, мынандай телевизор вообще көрмеппін, но қайықтан? Артың қараса, ё-майо, на телевизор Wi-Fi кірбасаңшы, апа мына мен, ема, Wi-Fi кірбасаңыз, білесің ба, қандай күшті-күшті YouTube-тан ID Forbes арнасын табасында, короче, лайк тасып, комментарий жазып кетесің, ойшым, короче, білесің ба, апа? Е, маған, ылғи старый бір какой-то бір ден көрсетеді, пусть бегут, не оклез, деп, какой-то бір Геннады деген біреуді көрсетемін, түсінбеймін мен, бұны 5 миллионға сатып алған. Е, мына 5 миллионға алып жүрсің, апа, сіз вообще лох екенсіз ғой, таза, ё-майо. Кешірім айт, 5 теңгесін қайтарып бер. Ема, базар жоқ, еще скидка жасаған шығар сізге, 10%-ға. Ема, базар жоқ. Базар жоқ, ё-майо, Райан, но болмайды, но лахават еді жерді, но. Wi-Fi-ға, Wi-Fi таратып жүрсің телефоннан, Райан? А, Wi-Fi-ға кіріп берейік десең, уәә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 
супер современный апа болғаннан кейін сізге супер современный телевизор берген ғой. Не телефон ұстап қойған, Samsung па, немене, Xiaomi па? Құманшы апа, бұл Samsung Xiaomi емес, бұл айфон бола. Ема, на верту ма? Жоқ ой, маған айтты ғой айфон 45 деп. Ена вообще сони сияқты ғой, емай база. Әже, немене барлық заттарды алмағансыз, болмайтын заттарды, емай, мынаның бәрін қаяқтан заказ бердіңіз? Интернетті қайтарып беру керек мынаның бәрін. Болмайтын сайт екен, на e.com деген ба, сондай бірдеңе. Е, базар жоқ, сіз натуре, емай, қатырдыңыз, мына телевизоріңіз супер современный, ана мониторыңыз супер. Мына монитор қанша герц екен вообще, мына монитор вообще 1566 герц шығар, мына мониторыңыз, емай. Жырма керістеді ма, сөйтіп өттейді. Базар жоқ екес, емайо. Ел, Райан, апаң лақауат етіп, жоқ сен бар ғой. Оның бәрі фигня, тамақ жеп алайық. Білем, түсінім. Тамақ жеп алшы, я мен барып, не, сайтқа кіріп көрейінші. Көр, сайтқа кір. Апаның елге кіріп, қалай тойып барып қайтпаймыз, емайо, тойып қайты құрқым. Ой, тәтсін, ай мә. Ой, нанину? Еде, нанину, ойбай пісім, нанину? Нанину? Ема, апаң қат, ой. Мәжір не оғанна? Мусыр?
Чуза, ойбай, но не но, бредно, а я. Эй, мангар гироскутер заказ берген, баня хай. Эй, ул гироскутер не знаю, ё-моё, машина без запчастей, кто? Череп, хара, какой-то бр череп, тур прикинь череп. Ойбай. Да ну кульбану на телевизор тогда орнда тур. На жердиде череп прикинь какой-то. Мусор. Жаңағын таптыз. Нағар тағы да череп какой-то бір бастыр. На мусорларын қақ шықты. Басықтер оңнан бар мусорлар. Ема, нағар фуё майо, не оле, на зомби ма, не оле, ема. Ааа, апа, походу қайттан жынданып кетті аным өзін не алғаннан кейінше. Е, мұналарды қарам мұнақты. Ема, на нені? Да, да, да. Нелер пайда болып кетті мынандай. Нани могила аман да. Даңғыр. Ема, нағар ойыншықтары қорқынышты. Да ну кульбану, что-то хорхватер меня. Апа, как ты? Апа? Ажи? Тати? Братан? Ажи, походу, чинтан кпетте. Как ты, ажи? Блин. На жерді қарай, қайт, на жерді бер, могила бам бір бәле өкпетті. Ема, нағара, біреулер. Бағана кірк-кірк-кірк-кірк, неяқ байқамадық біз бұны? Ема. Олар болды ма, болмады ма, түсінбедім мен. Мә, білмейм мен, да ну. Нанғара на жерді, біреулерді көміп тұстаған ғой на жерге, дану күл бану, ема. Қақты на әжеңе? Әже! Десем, жауап жоқ, жоты. Әже, пәже, сәже. Е, анаңғара. Не ол? А, алдыңа қарам, нанғарам. Ен ол кім? Білмейм. Өй, жоқ болып бітті. Жоқ болып бітті. Сасет, сасеттер шығар ма? Қандай сасет, ең аяқта шығым жоқ қуарыда, ема, ео. Алыста бір Мау кім ме? Мынанғыры, мынанғыры. Сасет қо мынау? Е, жоқ мынанғыры. Ажен патрушкесі ма мынау? Е, салатса. Е, жер. Жерін асында кіріп кетіп отырған мынау? Тану күлбану, немне дұқпа, немне өлі мынау? Сол ғой, что-то непонятно. Қай жерде? Мына талдарды күтірлі екен. Е, мына үйдің ішінде ем мынанғыры. Е, ма? Е, сіз кімсіз? Осы екен ғой, мен интернеттен заказ берген балалар, дәмді шығарсыңдар сендер, е, екеуіңді тура бір дерзкий беш бармақ істемесе болмайтын сияқты ғой. Е, тоқта, сен кімсің, бірінші соны айтшы? Е, мен деген Грейнимін. Қандай Грейни, қума, қандай Грейни, ё-майо, е, чөтін апасян ғой, но е, Райан, қайтты үйге. Е, мен үйге қайта алмайсыңдар. Бізді не қайтты, Сенің әжең деген мен емес, тупой есің ға сен бала. Е, мұна... Сенің әжең өше мен емес. Бағана сенің әжең емес, на сол ғой, ё-майо. Нағар, не істе отырмын бізді? Еееп, ааа... Болды, Грейни апа, Грейни әже, біз қайта өрек әсіз. Есмет үсті, мен әжем жоқ қой. Құмаш, қандай әжем жоқ, на жынды екен оны. Қайсыңна бар? Е, бар Берген иттің баласы. Е, қашырай, берген. Е, бос, әже, қой. Берген иттің баласы. Дану, на жында екен ол әжем жоқ деген қалай еді. Е, мен омыт кетті қой мен, әже жоқ қой мен иттің баласы екен ол. Ой, бай, ой, бай, ой. Мен интернеттен заказ беру жүрген, мен алдамапты ғой, е, олар, е, балыл дәмді ола. Е, мана, жында екен қой, чоза, чоза, адам, но. На қолына не ұстап алғаны? Берген ей. Ема, қара, Райанды атып отыр, но, дану күлбану. Ай-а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 й
разницы жоқ, короче. А, ой, өртеніп отырым. Ема, өртеніп отырым. Ай, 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 ема, ема, ема. Ена, қыру кереге болмайды. Достар, бәріңе сәлем. Бүгін мен Грэннидің үйінде жүрмін, мынан қараңдар. Сен де, вот сүрсін қуасын бай, бізге өмір сүру керек, емайо. Анан қара Грэнни келе тұр, анан қара Грэнни келе тұр, анан қараңдар. А, міне. Е, Грэнни, а, мәсін, а, емайо. Ема, пазар отыр далада, е. Далада пазар отыр, абыл, абыл. Ема, фу, ема, ойбай, ойбай, ема, жестко пожар қылып, а, Грэнни. Да, ну, қазір. Ема, дану далам беріп, жесткий пожар отыр, джиги, ема, дану, фу, ема, ё, қақтан қашамыз енді, ема, а, я, кеті, кет, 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 дану. Сен мені қараңдар, Грэнни, мұны нақта, естіп, өлтіріп атыр бәрін, естіп. Ох, ема, нанғары істе отқан. Ош, қаватыр. Тота, қаз, бі, аружа зе талу кір тоқта, дану, нау, аружа талу алсың, на, а, ема, фу, ема. Үйдің бәрі пажар қыватыр, но дану гүлбану, лавушка какой-то, ема. Джиги, бізді лавушка атық жер, драяны, не аптырсын, қаш. Біздің үй емес қой, нормальды, уайымдама. Ох, ема. Қақты на Грэнни? Ән, жүрғы, мә, мә, са, Грэнни, мә, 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 ох, ема. Йо, майо.
Е, бізді шашлық пісірінге отқан сияқты ғой, бізге ол қарны. Мә саны, мә грэни. Қазір қашпасақ ертең точно шашлық боламыз. Қалай қашамыз ғой, біз жібермейін деп тұр ғой, қазір грэни джинник сол үшін. Мә. Ой, бай, фу, ем. А, пашар. Арасынан уф, ем, өтіп кетейік. Ема. Мә. Мә. О. Ема. Мәсіңдер, бергеңдер иттің балалары қайтып. Е, мәс, мәс, грэни. Мә. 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 Е. Абайла, Райан. Атыватырм! Сендердің аттарын? Ат, ат, мә, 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 басқа оружие! Мә, саған, мә! Ух, ема! Мә, саған, грэни, шымрэни, саған! Пану, күл, пану, е! А қалай жеңеміз на грэниді? Мә, саған! Е, тоқта, тоқта, егерде сен на жердің бәрін жандырып атсаң, онда! Мә, саған, до конца жандырамыз қазір бәрін! Е, маған атпа! Қашсай, қашсай! Өртейміз, өртейміз, қаз, өртейміз! Йо-майо! Өзің шашлық бам! Шашлың дос, шашлың дос! Грэни апаны, қаз шашлыққа жібереміз! Йо-майо, сосын жейміз оны! Кесеңе жемейміз! Грэни кімге керек? Мә! Мә! Ух, ема, қашай, қашай, жеге! Қазір чөті апасяны тұрайып сей, йо-май! Ерен иттің баласы! Мә, кет, кет, менді жандырып отыр ғой мау! Пану күл пану десе. Мә! Өртке өрт, жанғызым, қанғызым. Ойпай! Сиға кестіраға бал. Ай-ай-ай. Ай-ай-ай. Ай. Дану. Берген иттің баласы. Өзің иттің баласы, түсіндің бай, мен адамның баласымын, мә! Не важно, сендер адамның баласыңдарым балысы. Йо-май, йо-на, үйдің бәрін өрте жердің айыге, біз өзімізге көшіп келетеді қой, жеге бірден. Бұл заттарды көрсіңдер ма? Бұл заттардың барлығы сендер сияқты балалардың нелері, ұқтыңдар ма? Райан, қайдасың, Райан? Атыватырмын, атыватырмын. Давай, ат, десіз, жеңікті қайтайық. Тоқта, сендер ойлап түсіндер ма, мен жеңем деп? Мына аяқта көріп түсіндер ма, мына жердегі неше түрлі зираттар? О, артында, артында! Мә! Мә! Мына зираттар көріп түсіндер ма, сен? Мә, саған, көріп тұрған жоқсыз, көрмейміз да. Мә, шур жергесің ғой. Мә, тану күлбан, тоқта, давай, давай. Қайда анау? Қайдасың, маңқа? Мә, саған! На! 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 Идеем болды. Оқта, оқта, оқта. Өртенбейтін. А, оңды қап, білейін. Тоқта, қа, басқа дәрсе тамақ керек болды ғой. Қазу дәмді тамақ деп. Кел, астала виста, бейбі. На, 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 саған түсіні бақана тебе, йо-майо. На! Ойбай, грэни, түрің қалдай қорқыныштен, йо-майо, түрің ұрот екен таза, емі, ойбай, қаш, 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 ай. Ай, өртен бадырым. Тотака жанып атыр мен мі? Мә, саған! Мә, грэни! Мә, саған, грэни! Десем ба, сүтің бәрін, ем ана пулі алмайды ғымна, грэни, неме бәлі өлмейді. Қайда досыңды кәр шашлық кімістейім ғы, шашлың дос. Шашлың дос, шашлың дос, десең, е, досым, е, шашлың дос, е, шашлың дос. Тотта достан шашлық жесем деген сөз бі, тотта болмайды ондай. Е, мә! Досы 40 секунд қақат қауатырмын. Біле, мұна өрттен менде қатып атырым, бірақ мен сендер деймін қазір. Айо-майо, қашты-қашты деге. Қаз аламызда бұл қатырамыз бұры. Қатырасын сенде, бар ғош, агрэни, мә сағаны, мә сағаны, мә сағаны, мә, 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 ох, йо-майо, мә сағаны, мә, мә, ай, ел ақтыр, фу, йо-майо, ай, фу, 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 ема, ааа, бір бәлен ақтыр жүрт маған. Не оналар? А, бомбалар! Бомбалар жарылып жатырмын. Бомбалар, бомбочка тұрды. Абайла, қалымыз. Қатырып тұстады мен. Ух, ема. Қатырып тұстады мен. Ух, ема. Ух, тұқты, тұқты. Давай, ататат. Ататататат. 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 Мә. Тұта, тұта, тұта. Басқа оружие. А, қатырып тұстады. Е, все, хана сағаны. Жыбы хана берген. Райан, мә. Қатырып тұстады мені. Дану гүлбану. Қаз мен айрам оны. Грэни. Қанша жерде грэнисің ба, шмрэнисің ба, айыр жөремес я маған бәрібір. Жегесіндер грэниден кім екен білесіндер ма, комментар жазудыңдер тош, йо-майо, қазы көретін боламыз біздің грэниді білушілер қанша ау екен, осы уақытқа еміз грэниден кім екен білмейді екен, сондақшы бар қосшы, мә, шыр жөргесің ғой. Тұтта, қазы оқтаймыз, оқтаймыз. Қа, алыстан ұсылатып. Ох, ёмақ, дым бұл мауынан! Мә, саған! Тану күлбан, тоқта, қаз, тоқта! Ема, ана, бітпейді ғымнан, жизни қапысы нене вәлі, бесконечны! Сен роля, сіндірді, мен ойсылықпан жеңем деп! Ох, ёмақ, а!
иттіңдер, иттің балалар бергендер, иттің балалар қайттың балалар берілді, иттің балалар берілді, иттің балалар берілді. Тоқта қазір, күшінді осы керек болдың ғо. Қаңғалет, бергелі иттің баласы. Немене тегіз амай атырмын, бір орында тұра тұршы, ғренді қазір тегіз болайын. О, адуше. Бергелі тақырбас. Тақырбас анау мен емес. Абыля, әдді! А, ё-моё! Не, саған полпен қатырып тұстаймыз, жеге! Көріндер, о, қатырып тұстағасың ғой, прикин! Да ну, күлбану! Болды, походу, Гренни темасы біткен сияқты! Қайықты? Райан? А, чё там? Бе, Гренни темасы бітті қары қатырып тұстан! Жосқа қатырып тұстан! Қорқытыр мен чё-то вайқа бару ғой! Кәңгі, кеси, кеси! Сошна ма? Болды қара шаруасы бітті Гренидің походу дела. Тоқта алыстан тұрқа жар жібереміз қаз. Құдай тұр, құдай тұр. Байтыр, байтыр, байтыр. Тоқта қаз жарамыз бұн. Ал, на! Ек, о, жарымын қатты қатырып саған сияқтым оңнан мені. Тоқта қаз. Тоқта қаз, тоқта. На! Ох, ема, ема, өзіме тек бәттіма бір өле болды. Ена, өлмейді болды осы күйінде. На Гренни, походу, дело темасы біткен жоқ сияқты о. Біткен жоқ сияқты? Е, потому что чё-то оны өлмей атыр, ем, жарылып кету керек еді, чё-то жарылмай тұр ғой. Қатып оны еріп қайтып бізді қатырып жүрмесін. Сол ғой, қайту керек онда, кеттік, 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 қайтайық, ем, айо. Ал, жеке, не деймін сен, чё там, қандай дұнанма сендерге, ерді ұнаса бізді лайкты, комментар жады, осырым біз ұнтпар, оны сенімен бірге болмай, әдемен және болған, Райан және де аман, ем-айо, не деймін сенді, Гренни қайтып келсе, ем-айо, білім жеке бірге болу керек, біз ол себепті обязательно видеодағы, арнадағы видеоларды пропускать етпер, ал біз болсақ үйге қайтамыз. Келесі берігіңіз, ұзамыз, пока.